Assalamualaikum Besti, welcome back to my channel. Kali ini aku mau masak kerang, yuk tonton sampai habis videonya. Kalian siapin kerang yang sudah dibersihkan, terus jangan lupa iris bawang merah, bawang putih, dan cabai merah. Bisa juga pakai cabai hijau. Next, kalian nyalain kompor gas, terus masukin minyak wajan secukupnya. Tunggu sampai minyaknya agak panas, masukin irisan bawang dan lainnya tadi, masukin juga kerangnya. Jangan lupa diaduk-aduk biar tidak gosong ya. Terus masukin juga bumbu seperti garam, penyedap rasa, gula, kecap. Takarannya sesuai selera kalian masing-masing ya. Dan jangan lupa untuk koreksi rasa. Kalau sudah matang, matikan kompor dan udangnya siap disajikan bersama suami tercinta. Terima kasih banyak ya yang sudah nonton. Bye-bye.